Shining World Hero, bayani suno kay Gloria Arroyo, ang bata nga nagbutang kang probinsya sa igtalupangud kang bug-os nga nasyon. Sa diin run bala ayhan kadya si Rodney Berdin? Sin-o ang indi kakilala kay Rodney Berdin? Kang matapos ang kahalitan kang gintuga kang Bagyo Frank, tuig 2008, nakilala kang bug-os nga Pilipinas ang sangka bata nga nagahingaran Rodney Berdin. Si Rodney, 13 anyos pa lang kato. Gintugroan ni GMA kang pagtamud ang ana pagkabaganihan sa pagsagup sa anang pamilya kang sanda gin-anod kang baha kang mag-abot ang nasambit nga bagyo. Wara't dinahum-dahum ang bug-os nga probinsya kang anang istorya. Antes ang takna nga tana ginpatindug ni GMA sa anang SONA. Age 13. Of Barangay Rombang, Belison, Antique, who saved his mother, brother, and sister from the raging waters of Sibalom River. Kag ginproklamar nga halin tana sa Antique. Bisan taga-Belison, wara gani tinaman-an parte kana. Suno kay Rodney, gindara tana kaimaw kang anang nanay kag libayun sa Batasang Pambansa sa Manila kang sangka babayi nga ginhingadlan nga si Sipin. Kag tanda ginhatud sa airport ni Picsio. Daw ano hayan ang kalipay nga ana nabatyagan kang amo to nga higayon, tin-aw timo kara nga makilala kaw kang presidente kang Pilipinas. Suno kay Rodney, naghambal si GMA nga ipabuhatan sanda kang balay kag ipaeskwelahun tana bilang scholar. Pero lantawa kon sa diin sanda kadya nagapuyo. Balik sa Kamunsilan, sangka hayub-hayub, wara't harigi, wara't salug. Kag kung magtag-ururan, sigurado gid nga maanod lamang kang baha sa kilid pa gid kang suba. Ginpatindugan gid man kang mga Picsio kang sangka balay-balay kauna ang pobre nga pamilya Berdin. Ugaring, pinahalin man sanda. Suno kay Rodney, wara sanda kabayad kang arkila nga 500 ka pesos sa tag-iya kang lupa. Mamangkot kamo, ay, diin run ang 50 mil nga halin kay Presidente Gloria, kag ang 2,000 dolyares halin sa NGO kang Vietnam? Ay, abaw, wara run eh, ubos run. Hambal ni Rodney, ginpatago nanda sa mga Picsio sa bangko sa San Jose. Kag kon kinahanglan nanda ang kwarta, nagaadto lang sanda sa mga Picsio kag sanda gina-withdraw-han. Gamay-gamay lang man, kuod ni Rodney, ang ginapangayo nanda, tag 2,000, 3,000 lang man. Pero, hinanglit nga ang pobre espiritu kag wara't aram, wara nanda matandaan kon pira run ang na-withdraw da. Sangka adlaw, wara sanda ti trig-angun. Hinali lang nga ginkun-an sanda nga ubos run. Ang kulang-kulang 150 mil sa bangko, wara run. Ti, sin-o pa bala ang bata makatener sa eskwelahan kung nagaragukrok ang ana busong? Nag-untat si Rodney sa anang pag-eskwela, ang scholar ni GMA nga wara katapos ka anang Grade 1, tungud sa katonto kang mga tawo nga nagagamit kana. Mga poderoso kag manugpatalang, sobra pa sa mga takawan. Kay bukut lamang kwarta kang pamilya Berdin ang ginbuul, kundi ang anda parangitan-an, puturo kag kabuhi. Si Rodney Berdin indi lamang buhi kag laragway kang anda pagkasakun sa poder, manggad kag kasikatan, kundi tana man sangka laragway kang makaluluoy nga sitwasyon kang Belison. Tubtub san-o nga mapadikta kita nga mga Belisonhon sa waki kag matapobre nga mga tawo? Tubtub san-o nga kita magpaloko sa wara't pulos nga paggobyerno kang mga Picsio? Lantawa ang kahimtangan ni Rodney Berdin, sangka bata nga ginpabay-an matapos nanda gamitun. Lantawa ang imong bata, Belison. Ang magnanakaw ay mapagsamantala, magaling magkunwari, madaling makilala, balat kayong ginagamit kahit hindi sa pirata. Magnanakaw.